padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Karaṇīnamāta kusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. ekasmiṃ pakato mayā, khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Puratthimasmiṃ disābhāge ca purabhāge etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Āgaṇeyye disābhāge ca āgaṇeyyaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Dakkhiṇe disābhāge ca dakkhiṇaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Hāratiye disābhāge ca hāratiyaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Pacchime disābhāge ca pacchimaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bāyabbe disābhāge ca bāyabbaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttare disābhāge ca uttaraṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Isāne disābhāge ca isānaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. gacchantu devatā. Gatāgatā sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasi. Bhummo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti rakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā sabbadā dukkharo bhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ buddhanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ dhammanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ saṅghanimittaṃ uppannaṃ hoti. Buddhaṃ เปิด dhammaṃ เปิด saṅghaṃ เปิด พระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามด้วยนะโมพุทธายะ นะมะ พะทะ จะ พะ กะ สะ Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ buddhanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ dhammanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ saṅghanimittaṃ uppannaṃ hoti. Buddhaṃ เปิด dhammaṃ เปิด saṅghaṃ เปิด พระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามด้วยนะโมพุทธายะ นะมะ พะทะ จะ พะ กะ สะ Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ buddhanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ dhammanimittaṃ uppannaṃ hoti. Itihaṃ dibbacakkhuṃ rūpābhiñāṇaṃ saṅghanimittaṃ uppannaṃ hoti. Buddhaṃ เปิด dhammaṃ เปิด saṅghaṃ เปิด พระพุทธเจ้าเปิดโชคลาภวาสนาด้วยนะโมพุทธายะ นะมะ พะทะ จะ พะ กะ สะ Buddho lokavidū varanamapāṭihāriyaṃ akāsi iddhinimittaṃ disaṃ ehi mama reso so māre ākāso devo iti saraso yaṃ gato pāpaṃ āgaccheyya āgacchāhi dibbacakkhuṃ visodhayi ikaviti buddhasaṃmi lokavidū sorasapamparañceva navalokuttaradhammatā cattāro ca mahādīpā pañca buddhā mahāmunī tipiṭakadhammakkhandhā ca kāmāvacarā tathā pañcadasa bhave saccaṃ dasamaṃ sīlameva ca terasa dhuṭṭhantā ca paṭihārañca dvādasa ekameru ca surā aṭṭha dve candaṃ suriyaṃ saṭṭhā satta bojjhaṅgā ca cuddasa cakkavatti ca ekadasa visanurājā sabbe devā samāgatā maṃ rakkhantu pālayantu sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu te. Suvaṇṇarajataṃ carava mayhaṃ dehi sāsate. คฤหบดีเศรษฐี กุมภโปสกเศรษฐี เมณฑกเศรษฐี ธนัญชยเศรษฐี ทุคตเศรษฐี อนาถปิณฑิกเศรษฐี ปุริโส วา อินที วา ทาสี วา ทาสา วา สุวัณณัง รั tiṭṭhanto ca devamanussānaṃ tasmā bhogāva khippaṃ khippamahāsampatti sukhaṃ janakadhanaṃ ahaṃ vandāmi siddhi svāhum. Indāmaṇī sahassakoṭisataṃ devānaṃ amanussādevānaṃ samānācittaṃ puritācittaṃ āgañcheyya paccevanti piyaṃ mama. Maṇicindā pañca nāmaṃ jhātā voyaṃ jhātī voyampi saṅghassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahāmaṇicindā. Ehi buddhaṃ vinintiyaṃ devamanussānaṃ piyo nāgasupaṇṇānaṃ vinintiyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā. Indasanehā, brahmasanehā, iddhisanehā, purisosanehā, rājā devī maṇīrakkhaṃ piyaṃ mama. Buddhasaṅmi na jhārīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. พิธีกรรมในวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์เพียงเท่านี้ นอนเลยจ้ะ ไม่นอนเลย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสวดอีก 2 ชั่วโมง อีก 2